Komið þið sælir, góðir áhorfendur og verið velkomin með Sport TV í Þróttarás allra landsmanna og þótt víðar væri leitað hingað í Mosfellsbæinn fyrir að fara að hefjast viðureign Afturheldingar og stjörnunar í Mizuno deild kvenna og allt að vera tilbúið Ég heiti Stefán Jóhannesson og ætla að lýsa því sem að fyrir augu ber hér í dag Ég von á örgum spennandi leik og að þessum leik loknum þá eigast við í kallaflokki heimamenn í afturheldingu og lið Háká úr Kópavoginum einnig verður hörku viðureign þar ég von á því þessi lið eru sem stendur þessi afturhelding og stjarnan í þriðja og fjórða sæti Mizuno deildarinnar afturhelding reyndar mun nær topnum heldur en stjarnan en hér allt til reiðu og fyrsta uppgjöfin komin í gang það var stjarnan sem að setur hana yfir og fær hér fyrsta stigið þetta mistök í sókninni hjá afturheldingu leikmaður nummer 13 Kate Jensen sem að sóttur afturlínunni en settir boltan aftur fyrir Heiðrún hún Ómarsdóttir með 15 sem að gaf upp hjá stjörnunni þá sjáum að liðin aðeins að treyfa fyrir sér hérna í byrjun eðlilega Alína Postolova laumar þessum yfir tækifæri fyrir stjörnuna þeir fara illa með það þarna þá annað tækifæri núna Roslyn Cummings með fyrsta stigið annað stigið fyrir gefið að hún skora stig fyrir stjörnuna hún amerísku leikmaður stjörnunar og þjálfar það í þjálfara teimi stjörnunar staðan 2-0 byrjar vel fyrir aðkomuliðið en mistferst sóknin hjá afturheldingu það ekki að ná að sækja hérna í byrjun vörnin til staðar hjá stjörnunni setja þetta yfir afturhelding fara nú möguleika Velína þetta vel gert hjá Brynju hérna á kantinum verjast þessu kemur boltinn í afturlínuna og Karen Ásthildur verð þetta skila boltanum síðan yfir aftur möguleiki afturheldingu stutt á miðuna og Fjóla laumar þessu glæsilega Fjóla Rut Svavarsdóttir sækir fyrsta stig afturheldingar þessu leik staðan 2-1 Þóra Kristín Salín uppspilari afturheldingar sem gefur upp skorað stig það kemur kannski ekki óvart hún með öflugustu uppgjafnar í deildinni stiga hesti í uppgjöfum og það vel að staða hjá henni jafnar stöðuna hér 2-2 og Kristín Salín gefur aftur upp og taka hann já, við sjáum að stjörnustelpur í vandræðum hann á ekki að setja upp svo aftur það Fjóla miðinni það að hróða boltanum hann framhjá Erlu Rán Eiríksdóttur, leikmanni númer 14, stigaðasta leikmanni stjörnunar. Það fljóttast núast þrjú stig í röðu núna hjá heimastúrtum í afturheldingu. Hvað skellur þarna, Háartin tekur þetta, möguleiki hjá stjörnunni núna. Rósalín setur hennan út. Setti boltan aftarlega á völlin fram í háörninni en aðeins út fyrir staðan orðið 4-2 Kristín Salín í uppgjöfni það ekki góð staða fyrir stjörnuna ákvæmlega hvað ég að tala hún búin að raða einn stigum úr uppgjöf heldur þið áfram hér þá komið fyrsta leikli þessum leik, það stjarnan sem að tekur það Þessar hafa komist í 2-0 og staðan allt í unni orðin 5-2 Sportvörur
Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur, Bæjarlind 1-3 Kópavogi. Sjáum bekknum hjá Stjörnunni eru þjálfarateymið. Michael Pelletier og Matthew Gibson sem eru skráðir þar, báðir bandarískir leikmenn með kallaleginu. Það tekjum við þjálfun liðsins. Eftir að Ukrainumaðurinn sem kom til stjörnunar í haust hætti störfum skyndilega. Tóku leikmennir við og hafa staðið sig ljómandi vel. Kallalið stjörnunar á topnum. Kvennalið núna í fjórða sæti. Áframhelduleikurinn, Kristín Salín, heldur áfram að gera stjörnustúlkum lífilegt. Skur skellur hérna frá Velínu. Fjóla náði ekki að nýta þetta nægilega vel. Möguleiki hjá stjörnunni en Róslind setur þennan út fyrir. Átti að gera betur þarna. Frábært tækifæri fyrir stjörnuna til þess að sækja stig og komast út úr þessari vondustöðu sem í 6-2. Kristín Salín heldur áfram. Flottar uppgjafir. Sóley Bergvíktarsdóttir Líberó stjörnunar hann í hvítu ból í vandræðum. 7-2. Áfram heldur Kristín Salín að gefa upp. Það eru eitraðar uppgjafir hjá henni. Ástildur tekur vel á móti núna. Og Karen er að verja þetta vel. Möguleiki hérna hjá stjörnunni. Komast út úr þessari stöðu. Og hér þetta en Mok. Þessi var hvort sem úti. Þetta slag. Leifur Harðarson, aðaldómari leiksins, margreindur. Það ekki sáttur við þetta sóknarslag. Honum til aðstoðar Árni Jón Eggertsson. Framhendur Kristín Sælinni gefið upp. Þessi inni. Já, skorað þar með sitt fjórða stig beint úr uppgjöf. Það ekki oft sem að uppspila henni stiga hestur en svo er staðan núna. Átta, tvö. Það allt steinstopp hjá stjörnunni. Það ekki náð að snúa þessu sér í vil. Það var að Brynja. Það í háörnina. Það var möguleiki hérna hjá stjörnunni. Róslin laumar. Kristín Sælin að moka þessu upp. En að koma að því. Stiga lota afturheldingar stöðvaðist. Þetta átta stig í röð. Það stjarnan að losa stífluna. Stagan 8-3. Brynja Ólafsdóttir með flotta uppgjöf og gerir stig beint úr uppgjöfunni. Mikilvægt fyrir stjörnuna að fá smá sjálfstraust í leikinn, komast fljótt til baka. Aftur Brynja, fína uppgjöf, Karen tekur betur á móti núna. Markur skellur, Jessel. Lauma núna, hætti varið. Guðrún Ása nær að spila þessu og nú það Róslind Cumming sem að skila stigi. Rósi, svona kölluð. Sitt annað stig í þessum leik. Spana á 9-5, strax betra. 8-5, nei 9-5, strax betra hjá stjörnunni. Brynja með flottar uppgjafur og Karen í vandræðum. Það ná að bjarga þessu samt velgerð. Þar stjarnan að nýta þetta og að gera það. Erla Rán Eiríksdóttir, þú er sitt fyrsta stig í þessum leik. Það hefur verið drjúg fyrir stjörnuna í vetur þegar aðal stigaskorari. Stórstelpa á miðjunni. Þetta Brynja. Þessa uppgjöf í netið. Staðan 10-6. Góð skorpa hana hjá Brynju. Mikilvægt að fá pressu úr uppgjöfunum. Elína. Móttakum góð hjá
Já, net þarna greinilega ok, Diesel og stig til stjörnunar 7-10 Já, stjarnan ennþá vel með í þessari hrinu Roslin gefur upp með lína tekur vel á móti og Kristín Salin Já, þetta vel spilað hjá afturheldingu Kristín Salin setti boltan aftur fyrir sig og Kate Jessel amræði í gólfið sitt fyrsta stig hérna 11-7 Það var það Fjólarudd Svavarsdóttir Flotta uppgjöf Ásthildur í vandræðum Það sjá svolítið mikið að stígu koma beint eittur uppgjöf Fá einhver 5-6 stígir hinn í nú þegar það er einhver smá skjálti í leikmönnum hérna eftir jólahátíðina ekki alveg búin að stilla sig í gang í móttökuna Karen Sólei vel staðsett þarna þessi settur yfir Lína tekur boltan vel sókna miðunni lauma frábærlega varið hjá Ásthildi vel gert hjá stjörnustelpum fá nú möguleika á sók Ávörðin til staðar Sigdís og Kate á þessum Geti sóknana Ásthildur reyndi að koma boltanum yfir það gekk ekki 13-7 Fjóla heldur áfram að gefa upp á misefnu uppgjöf núna þannig byggir netið Gaman að sjá að leik fara fram hérna á dúknum á blakdúknum Engar auka línur, flott undirlag Sáum að völlurinn vel afmarkaður er svona gefur svolítið nýjan vítt í það að fylgjast með leiknum Erlar án með stig dæntur uppgjöfinni og Hilma Jakobsdóttir sem að gerum stöðu frelsingja ekki að taka móti 13-9 Það með slæma uppgjöf Jæja, rétt náði í net strengin að neðanverðu Það 14-9 KTSL Fína uppgjöf, Ásthildur tekur vel að móti Heiðurón setur þetta yfir en það varið Hörku smast núna afturlínu KTSL Já Það eru öflug sem stelpa og 15-9 Sólei að taka vel að móti núna Þetta nú við tvíslag á uspilara stjörnunar Guðrún Ásu, Kristleifsdóttur Það er engin miskun hjá dómaranum Leifur Harðarsson Jú, ákveðin í að halda ákveðnum standart þarna Kate með stig beintur uppgjöfinni og Rosalín í vandræðum með móttökuna staðan orðin 17-9 þeir að renna í burtu frá stjörnustelpum móttakan erfið þannig að tekur Rosalín vel á móti hörku uppgjöf frá Kate Ásthildur setur þennan út fyrir á hettir þá þarf Ásthildur að gera betur Stjarnan undir pressu og reynir á kantsmassarana að klára þessar sóknir snúa stöðunni, losa stöðuna Móttakan góð aftur hjá stjörnunni Heiðrún lemur þennan, Kate verst og aðja Karen setur þennan ég bara yfir Guðrún Ásu sýnist mér hóknir það vel gert þá tekur stjarnan leikli stöðunni 19-9 vel út fyrir heimastúlkur hér Sportvörur Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is Sportvörur Bæjarlind 1-3 Kópavogi En eitthvað þarf að gera og Michael
Pelletier. Sjáum að hann að lesa yfir sínum stúlkum. Þetta að setjast allar á bekkinn og fylgjast með ræðinni hjá honum. Sjáum hvort að hún hefur tilætlu áhrif. Stjarnan þarf virkilega að stíga upp hérna ef það ætla sér að veita heimastúlkum einhverju alvöru samkeppni. Þær eru undir mikilli pressu. Framhölduleikurinn KTSL með uppgjöfuna fyrir afturheldingu. Sóley tekur á móti. Ásthildur gerir ágætlega hér. Já, þetta verður að stígi. Lína náði að verja boltan hérna en hann kom hratt fram að netinu og Kristín Salín náði ekki að spila þessu. Já, Ásthildur Gunnarsdóttir með sitt fyrsta stig í þessu leik. Það mikilvægt fyrir stjórnuna að hún skili. Við erum ásamið flotta uppgjöf, Hilma tekur glæsilega móti og Sigdís hamrar þetta niður á miðinni. Þetta vel spilað hjá afturheldingu. Virkilega flott hjá þeim. Uppgjöfum var góð hjá Guðrúnósu. Hilma skilaði þessu vel. 20-10. Karin gefur upp. Og Róslín að taka vel á móti núna. Stildur er ekki að klára þessar sóknir. Elína Laumar, Brynja verst þessu og þessi fer í antennina og yfir. Þetta er stig til afturheldingar, 21. stigið. 21-10, miklir yfirburðir heimaliðsins. Karim er flott að uppgjöf, Sóley reyndar tekur vel á móti. Eyrún smasar á miðunni og já, tvíslag dæmt á Kristínu Salínu. Það reyndar leit nú ekki svo illa á téðan en dómarinn hefur annað sjónarhorn. 11. stigið til stjörnunar, 11-21. Ásthildur Gunnarsdóttir til uppgjöfuna. Hún er flott. Hilma tekur á móti Velína. Já, kemur boltanum yfir. Stjarnan í vandræðum. Kemur önnur sóknina hjá afturhaldingu, nei, ekkert varður henni Brynja og vörnin er til staðar tekur þennan 22-11 saman hérna Velína og Sigdís sýndist mér lokuðu á Brynju Sigdís sem að gefur upp Flott uppgjöf, Ásthildur að taka vel á móti reynda núna. Róslín setur hennan í gólfið. Róslín Rey. Skilaði þessu. Gott stig, 12-22. Heiðrún Ómarsdóttir fer í uppgjöfuna. Enga breytingar verið gerðar á liðunum ennþá. Sama. Sjöfum við liðin og í byrjun. Fjóla með. Já, Kate ætlaði að smyrja hennan í gólfið en náði aldrei yfir. Fór í netið og niður hjá afturheldingu. 22-13. Stjarnan aðeins að ná að klóra í bakkan hérna í lokin. En þessi hrina farin. Það sé nokkuð ljóst. Heiðir hún. Uppgjöfuna og Hilmar taka vel á móti. Vörninn tekur þetta hjá afturheldingu. Þetta var nú ekki gott slag. Og Brynja setur hennan aftur fyrir. Það þurfum að gera betur. Fá tækifæri en það ekki að nýta þau. Og Kristín Salín 23-13. Spurning hvort að hún klári þessa hrinu. Svakalegar uppgjafir, að Róslín tekur vel á móti núna. Hóra Brynja Laumar, Fjóla tekur þetta. Og vel spilað hjá afturheldingu en vörnin er að virka ágætlega núna hjá stjörnunni. Og Fjóla tekur þetta. Það er að, já. Nei, dómarinn ekki sáttur. Taldi fjóra snertingar. Ég taldi bara þrjár.
allt á hreinu. Það líður engan engi mótmæli. Brynja sendur þennan yfir 24-13, eitt stig þurfa heimastúlkur í viðbót. Það kemur hér 24. Það er að vera Velína sem að lauma þessu niður. Og þá fyrstur hrinni lokið þessum leik, 25-13. Býsna miklir yfirburðir hjá heimastúlkum. Og kannski bara hafa það í huga að þær eru með á bekknum. Leikmann númer 15, Sianni Kincaid, sem er stigahæsti leikmaður þeirra fram til þessa. Og síðan náttúrulega Telmund og Gretastóttur sem að hefur gengið til liðs við Afturheldingu á nýjan leik eftir stutta dvöl í Bandaríkjunum sem hún lék í Kaliforníu, háskólaplagginu og nýkjörin íþróttakona Mosfellsbæjar. Það ekki dónalegt að hafa svona leikmenn upp á hlaupa ef að það þarf aðeins að herða tökininn á vellinum. Sportvörur. Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur. Bæjarlind 1-3 Kópavogi. Stigaskor í þessum leik fært beint eins og venja en það verður unnið úr því eftir á. Það eitthvað sem að þarf að bæta úr félögin í samvinnu við blagsambandið. Það þarf að laga þessa hluti en samkvæmt mínum kokkabókum þá eru hjá Afturheldingu Kristín Salín með 4 stig og Kate Jessel með 4 stig, það Kristín Salín hafi sett 3 eða 4 stig úr uppgjöfunni. Stigbeint úr uppgjöfur og hjá stjörnunni Roslyn Rey með 3 stig og Erla Rá með 2. Þetta svona samkvæmt mínum nóteringum hérna. En allavega tiltölulega þægilegur sigur heimaleysins hér í fyrstu hrinunni. Það fer vel af stað hjá þeim árið. Alveg ljóst hvert markmiðið hjá Afturheldingastúlkum. Það ætla sér alla leið. Það hafa verið að styrkja lið sitt eins og ég kom inn á hér áðan. Telma hefur gengin til lið sitt þær. Nýjan leik. Mannval í hópi Afturheldingar, ekki alveg kannski sami styrkurinn hjá stjörnunni. Sjáum hvort að þær ná að bæta sinn leik hérna í annar hrinunni. Ég að koma sig fyrir hérna inn á vellinum. Þetta er búið. Og einhverja breytingar, mér sýnist vera ein breyting hjá Afturheldingu. Karen komin á bekkinn og inn á komin Kincaid, númer 15. Stigahæsti leikmaður Afturheldingar, mætt á svæðið. Já. Þá heldur að bæti í ef eitthvað allavega ekki að gefa neitt eftir. Allt í reiðu hér. Afturhelding byrjar Kristín Salína sjálfsögðu með fyrstu uppgjöfuna. Og Roslyn Rey
sækir fyrsta stigið fyrir stjörnuna. Byrjar vel hjá þeim líkt og fyrsta hreinan. Mikilvægt að losna við Kristínu Salínu úr uppgjöfni strax. Það var að Heiðrún Tómasdóttir, númer 15, stjörnunni með uppgjöfuna en það ekki yfir. Það að pressa vel á þessa uppgjöf. Það var ekki yfir netið og það næst regnum 1-1. Velína. Flott uppgjöf. Ástöldin tekur á móti þessi fór yfir en þetta var ekki gott hjá Afturheldingu. Það reynilega réttu Erlu Rán þennan bolta og hún þakkaði kærlega fyrir sig. Hamraði þetta í gólfið. Skorar sitt þriðja stig. Það var það Brynja. 2-1 fyrir stjörnuna. Brynja gaf ágætlega upp í fyrstu hrinunni. Heiðrún Hilmaði með þetta allt saman á hreinu og KTSL neglir þetta niður. Háordin út fyrir 2-2. Fjóla. Það með fínar uppgjafur heldur því áfram skora stig beint úr uppgjöfunni. Sólei Dark Viktorsdóttir núna aðal líbero stjörnunar en Laufey Hjaltadóttir hefur verið þessu hlutverki og framan af vetri en það eru bara breytingar þetta varði fjóla vel frá Roslin Það áfram heldur þessi skorpa og Kincaid kemur sér á blað fyrsta stigið hennar í þessum leik með 15 síðan í Kincaid andarsku leikmaður hjá afturheldingu sjáum að móttakan það eru vandræðgangur í móttökunni hjá stjörnunni þetta enda vel varið aftur sók hjá afturheldingu að frábælega gert hjá Kristínu Salínu þarna sáuðu þetta nölla já þetta var ekki alveg sóknin sem hún ætlaði sér að sækja frábær tilþrif þarna hjá báðum liðum raunar staðan orðið 5-2 til að spila svolítið svipa á fyrsta hrinnan fjóla með flottar uppgjafir, Roslin reisði boltan yfir bara ekki nógu upplugt þá það Kincaid smellir þessu í gólfið það er meira bit í sókninni hjá afturheldingu það að klára meira af sínu sóknum en að stjörnustelpur eru hann á bara ekki að klára sóknum þar það bara ekki nógu erfiðar Fjóla heldur áfram að setja boltan á Sóleyju sem að klára þetta vel þetta allt annað að sjá Roslin Rey skoraði sitt 5. stig setti hérna bótti kraft í slagið skilaði stigi mátti gera meira þessu 6-3 og Roslin Rey gefur upp sér já útkallaðir en Elína var ekki alveg tilbúin að kaupa það tók boltan og mista hann aftur fyrir fjórða stigið komið hjá stjörnunni 6-4 Roslin Rey setið hennan bolta beint í netin kannski ekki alveg það sem að þurfti á að halda að vanda svona svo vandi smá trú á verkefni hjá stjörnunni ekkert skrítið við það vel tekið á móti ástildu þarf að klára þetta, gerir það ekki setja þennan bolta út fyrir þá spurning hvort að þetta uppspil sé bara of hratt fyrir þær sem kemur ansi flatt út á kantinn og það búið að lítið ráðrúm til þess að laga sig að þessu en svaka uppgjöf þetta vel tekið á móti hjá Sóleyju já,
þetta vel gert hjá báðum liðum. Þarna kemur Sigdís og hamrar boltann í niður á miðunni. Sitt annað stig svona samkvæmt mínum bráðabirða útreyningum. 8-4. 9-4 fyrirgefði, 9-5 núna. KTSL. Setti hennar netið. Bæði liðið að reyna að pressa svolítið úr uppgjöfinni. Kostar aðeins. Það fara nokkrar uppgjöfinn forgörðum. Það var það Erla. Góða uppgjöf. Elína tekur á móti. Tækifæri fyrir stjörnuna núna að sækja fast. Ásthildur. Gerir það. Hamra þetta niður. Þetta það sem að þær þurfa að gera. Stjörnunni ef þær ætla sér að eiga einhvern möguleika hérna í dag. Var þetta nákvæmlega það sem þær þurfa á að halda. Erla Rán. Með uppgjöfina. Sér, já. Þetta hörku uppgjöf hjá henni. Hilma gerir vel. Þessi úti. Kincaid, Sianni Kincaid setur þennan beint út, staðan hún 7-9 mun betra hjá stjörnustúlkum núna á aðeins að klóri í bakkan Allar án, þegar tvær flottar uppgjafir kemur svo þriðja hérna já, nýlagi sem maður tekur á móti það þurfa að gefa boltan auðvaldan yfir máður að sækja Brynja, já Það er lauma. Viðbröðin í lagi núna. Ávörnin. Kökkurinn á þessu út fyrir. Og Kincaid með sitt þriðja stig. Komið vel inn í hennan leik. Sett á bekknum alla fyrstu hrinnina en kom síðan inn á í annar hrinni. Strax komið þrjú stig. Það gefur hún upp. Það er áslunni reymi flotta uppgjöf. Heiðrún. Þetta er varið. Og lauma hjá Kristínu Salínu, við verum að gefa henni stig fyrir þetta og möllum á óvörum, laumaði hérna aftur fyrir sig. Kristín Salínu með 5 stig, heldur í við sóknamennina. Kincaid gefur upp og Róslín Reyn tekur á móti, Háverning er hérna fyrir, Heiðrún. Já, næra að skora hérna sitt fyrsta stig. Rómasdóttir Þetta 11 Þetta enn mögulegt hjá stjörnunni Guðrún Ása með flotta uppgjöf Hilma á Þetta var einhver miskilíkur hætti í sóklinni hjá Kristínu Salínu og Sigdísi Þetta kom líka svolítið flatur fram að netið Þetta er aðrón til þess að laga sig að sem að gerast 9-11 Flott uppgjöf Hilmar að skila þessu vel Sigdís Ávörnin tekur þetta Vel ína Staðsetur boltan vel hann þarf ekki alltaf að vera fast Ína með sitt þriðasti hérna 12-9 Heldur stjörnunni hæfilegri fjarlæð Sigdís með uppgjöfina Já, þetta sást langar leiðir Það var að gerast þarna Setti boltan í mittnetið Svolítið af uppgjöfin sem er að fara forgörðum hjá báðum liðum Brunnar Eitthvað sem hægt er að laga Það var það Ásthildur Hilma er að Skilur þessu ágætlega Ávörnin tók þennan og Elína setti síðan boltan út fyrir í andfinnuna 12-11 Já, það er svona aðeins annað bragur yfir stjörnu liðinu núna Kannski fara að fá einhver að trúa á þetta Samanskapi er afturhelding að gefa aðeins eftir í sókninni kannski
tekið hérna að jafna þetta Brynja Nei, þetta tekið Hilma Sóknur afturlínunni einhver að taka þetta og fylla upp, gera það, Brynjastu boltan yfir Þetta varið og Velína hamrar þetta í gólfið það vantaði háhörnina og gættist tiltrif Rett á netlefu afturlendingna að halda stjörnunni frá sér í hæfilegri fjarlæg líki fá þar alveg og hann þessi hérna kemur Kristín Sali með enn einn ásinn og þetta svakalegt Rett á netlefu Fynd á netlefu, takk fyrir Þessar uppgefur eru ban eitræðar, það alveg klárt. Þetta betur munur að hafa svona uppgefur í opnabúrinu. Gríðarlega verðmætt. Nú verðist þessu. Það getur afturelding sótt hins vegar, gerir það. Flott vörn hjá stjörnustelpum. Og þessi. Inni hjá KTSR sitt sjötta stig þá tekur tekur stjarnan leikli 16-11 Sportvörur kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is Sportvörur Bæjarlind 1-3 Kópavogi Þeir eru að renna frá þeim núna Það mjögur eitthvað því að jafna í stöðunni 13-12 Það væntanlega ekki stöðunni 13-12 13-11 komist þar í og afturhaldi komið þrjú stig í röðu núna Það farið að síga ógjaf hliðina hjá stjörnunni Það síður mjög betra enn í fyrstu hrinunni Framölduleikurinn, Kristín Salín í uppgjöfni. Rosalind tekur á móti, þar stjarnan hann á losum þessa stöðu, gerir það hérna, Brynja með gott stig, sókn í háurnina út fyrir, það mikilvægt að ná að losa úr þessu. Heiður hún með uppgjöfina Hún oflöng Já, hún var munar nú ekki miklu þarna en nóg var það 17. Stíði komið hjá afturheldingu Velína Apostolova gefur upp Fín uppgjöf Róslin tekur vel á móti og Miskilingur hérna en yfir fór boltinn á Rosalind þarf hún að sækja og gerir það en háörnin lokar á þetta Fjóla og Jessel og ekki hvort þetta var háörnin var góð enga síður á 18-12 þetta með flotta uppgjum móttakan góð en við sjáum að það bara ná ekki saman á miðinni Erla og Guðrún Ása það mjög vont fyrir stjörnuna að fá ekki sína stigahestu konu í gang að renna út stíin 20-12 Lína að pressa vel úr uppgjöfunni og móttakan ekki að standa sína vakt alveg á stjörnunni fljótt að breytast Máttaka þegar ástildi Roslin setur hennan út fyrir til að mínúndómi fullrætt spilað á kantinn erfitt fyrir smassaran að draða við þetta 21-12 Velína skora stig beint úr uppgjöfinni
2-12 og þá tekur Stjarnan leikli. Það kannski ég mátt gera það fyrr. Sportvörur. Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur. Bæjarlind 1-3 Kópavogi. Já, við erum að sjá sömu þróun eiginlega á annarri hinni og þeirri fyrstu. Stjarnan með í leiknum svona framan af með 10-11 stig og svo það eins og afturheldingastelpur stigi bara á bensíngjöfina og skilja stjörnun eftir það það sem að gerast hér komin bara 10 stig í röð það Kincaid sem að fær þetta stig læddi boltanum hérna yfir sjá móttakan ekki að koma Elína pressar og pressar með frábærum uppgjöfum möguleiki hér til þess að enda þetta, það kemur ekki og ég selsendur boltan í neðstrenginu niður 13. stigi komi hjá Stjörnunni og 3-13 Brynja Úlfarsdóttir gefur upp ágætis uppgjafur henni Þessu henni Kincaid skýrar þessu á einhvern ótrúlegan hátt niður með háörninni hún strax komið með 5 stig hún hafi setið yfir fyrstu hrinuna sjáum að hún bara eins og stiga vel Fjólarudd gefur upp Skildur tekur vel á móti Róslin setur þennan yfir Kristín Sali Verita það gerist hérna sjáum að hávörnin öflug hjá og já flott stig hjá Kate Jessel amra boltan í neti hérna fyrir aftan og klára þessar hinnu 25-13 sömu tölur og í fyrstu hinnu 25-13 og afturhaldi komin í 2-0 allt stefnir þetta í þægilegan heimasigur hér hjá afturhaldi í Mosfellsbænum Sportvörur Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is Sportvörur, Bæjarlind 1-3 Kópavogi Ég hef nú verið að notara hjá mér stígin kannski ekki alveg 100% rétt en það sem ég með hérna eru stíga hæstu leikmenn afturöldingar númer 13 Kate Jessel með 7 stíg og Kristín Salín með 7 stíg sömu leiðis frábærar uppgjafir hennar sem að er að skila þessum stigum síðan er ég með Velínu, Fjólu og Kincaid með 5 stig hjá stjörnunni þá Roslin Rey með 6 stig síðan Erla Rán með 3 Brynja Ástildur með 2 getur nú vanda einhver stig inn í þetta en þetta það sem ég hef Nóttir hérna hjá mér til leiknum Það við klart að Stjarnan þarf að taka sér takk og gengur auðvitað ekki fyrir þær að Erla Rán sé með einhvern 2-3 stig hérna eftir tvær hrinur Hún hefur bara ekkert verið að nýtast Ástæðan auðvitað svo að móttakan kannski ekki nægilega góð Þá fækkar möguleikunum á miðunni sem að sækja engalsíður, allt og lítið stiga skori á henni Skuldið komið að sjá mjög breytingar núna á stjörnuliðinu og að keira á sama mannskapnum í tvær hrinnur Það er ekki mikil
mikla breytingar hjá Afturöldingu heldur en eina breytingu samt. Þetta verða tilbúið fyrir þriðju hrinuna. Og þá ein breyting hjá Afturöldingu. Karen kemur inn á fyrir Velínu. Skipta með sér hérna kantmastarastöðunni. Engin breyting hjá stjörnunni. Já, ég. Þjálfarar beggja liða vera full íhaldsamir. Allt í lagi að prófa eitthvað nýtt. Þegar leikurinn spila svona. Klárt hérna, Heiðrún með uppgjöfina. Já, hún fín, herðlar hún fekk tækifæri en nýtti það ekki vel. Já, Róspil setið þennan út fyrir. Já, það Roslyn Ray hefur ekki átt góðan leikur í dag. Það munar það fyrir stjörnuna. Það skila þessu miklu betur. Þá Kristín Salin mætt í uppgjöfina. Móttakan góð núna. Þarf að klára þetta. Hilma að berjast fyrir öllum boltum en ekki að halda lífi í þessum. Fór út fyrir. Eitt eitt. Brynja. Tilbúin að gefa upp. Já, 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 já. Þessi fór í. Það enginn að fara að verja þetta. Brynja setti þarna sitt þriðja stig. Einhver uppgjöfinni, 2-1. Þannig að byrja nú við síða áður. Stjarnar fer vel af stað. Það ekki að fylgja því eftir. Hilmar að taka vel á móti núna. Það var það Jessel. Já, það ná ekki að verja þetta. TSL spila ágætlega í þessum leik og hefur haldið svona góðu standard bæði í sóknuvörn Kincaid þetta auðveld uppgjöf nú að stjarnan möguleika og Róslinn setja þennan út fyrir Já, það kannski eins og ég nefndi hérna á hann þetta ekki hennar dagur það einhvern veginn ekki að skila sókninni Keit með stig beint úr uppgjöf. Það var einhver miskilingur hann í móttökunni hjá. Og afturheldingu. Það þurfa virkilega stíga upp í móttökunni. Það hann 4-2. Enn vandræðgangur. Þurfa rétta einn boltan yfir. Möguleiki hjá. Afturheldingu og Karen nýtir þetta mjög vel. Setur boltan í gólfið. Aftast af öllin sem enginn til varnar Það núna 5-2 Sólei Enn þurfa að rétta boltan yfir Það engin sóknarleikur hjá Björnunni Fjóla refsar þeim og sjálfsögðu Þessi sjötta stig á miðunni Staða núna 6-2 Sportvörur. Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur. Bæjarlind 1-3 Kópavogi. Michael Pelletier, þjálfari stjörnunar. Fer yfir máli með þeim. Mikið upp á stjarnan
Já, geti veitt þeim einhver alvöru keppni hér. Það einfaldlega töluverður munur á liðunum. Kincaid með flotta uppgjöf. Leifur dæmir mók á Guðrún Ásu spilara. Já, ég mun bara vera sammála þessum dómi hjá Leifi. Kincaid. Já, þessi sókn vel út fyrir hjá Örlurán. Það einhvern veginn ekki að ná að. Skipting. Ásthildur að koma út af. Og inn á kemur leikmannum í þrjú, Ragnheiður Tryggvadóttir. Sem hefur verið að spila í yngri landsliðunum á Hjá Blí Já, það eitthvað Eitthvað deyfði yfir stjörnustúlku 8-2 Þetta bara verða Nokkuð þægilegt Nýskilningur hérna Þurrún Ásar ekki ná að gera neitt úr þessu en það kannski ekki alveg það fá mikið til þess að vinna úr Það nú 9-2 rennur hratt út núna Magnur tók ágætlega móti en enn á ný þurfa að rétta boltan yfir Fjóla, Háörninn í þessu möguleiki hér á Roslin Háörninn enn og áttu fyrir Guðrún Ása að lauma þessu niður en það ná að komið sér Kristín Salík og ná, vont slag en áfram heldur leikurinn og Kate Jessel setti boltan í háurnina út fyrir Þetta að falla svolítið með afturhaldingu líka skipting hjá stjörnunni og skiptum umspilara Guðrún Ása kemur út af og inna kemur Rósa Dögg Ægisdóttir sem hefur nú spilað upp næst eða meiri partina leikjónum í vetur þess að látum byrja á bekknum núna en kemur inn í stöðunni 10-2 áfram heldur veislan hjá afturhendingu Kincaid voru að stegu beint úr uppgjöfinni og náðin 11-2 Já Kate Jessel setti hennar bolta út fyrir Stjörnustúlku virtast með þá vera að koma sér bara fyrir hann í móttökunni, voru bara einlega ekki tilbúnar Það ekki sáttar Þú ætli við Roslin gefur upp Þetta flott uppi að hann Hilmer að taka vel að móti Áörnin stendur hann fyrir Ekki núna Jessel með sitt tíundastig Hamræta niður, hún búin að eiga flottan leik Kate Jessel Staðan 12-3 Ragnheiður að taka vel á móti Rósa Já, þetta bara stemmir einhvern veginn ekki fyrir Erlu Það bara mjög vont mál Net, alveg greinilega Stig til stjörnunar Fjórðastíð Erla Rán í uppgjöfinni Hún var með flottar uppgjöfur áðan Vildi hvort hún er að stíga upp hér og pressa aðeins Já Kincaid með flott Þá geti sókn núna en Arnirnar eru til staðar Já, Karen að klára þessa sók sem þriðja stig 13-4
Magnið eru bara koma ágætt leyni innan leik. Möguleiki núna hjá stjörnunni. Og boltan yfir með fingurslagi en það ná ekki að gera sér mat úr þessu. Feit Jesel, hamra hennan í netið. Staðan 13-5. Engan síður afturheldingi með öll tök á þessum leik. Skipting hjá stjörnunni. Ég vil bara hissa á því að afturhelding keyri ekki á fleiri leikmönnum núna með því líka yfirburði. Og sáum skiptingu hjá stjörnunni. Erla Rán kom út af og inn á kom leikmaður númer 10. Pálmey Kamilla Pálmadóttir. Reyma hjá Kristínu Salínu, hún heldur áfram að skora stig og með 8 stig. Þetta nú bara sjaldsegð hjá uppspilara. 8 stig í þessu leik. 14-5. Karen með uppgjöfina, Ragnheiður í vandræðum. En vel gert hjá stjörnunni, fengu þarna óvænt stig. Verði að segja 6-14. Og Magnaður komin í uppgjöfina. Þetta fín uppgjöf, Hilma að taka frábælega á móti. Og Sindi samræði þetta í gólfið. Þá kemur skipting út af. Kemur Sigdís Lind Sigurðardóttir og innan kemur leikmaður númer 11, Thelma Dögg Grétarsdóttir. Já, nýkomin heim frá Bandaríkjunum. Ætlar að einbeita sér að ferlinum hérna heima og landsliðinu. Byrja nú að setja boltann í netið. Mikil verkefni framundan hjá landsliðinu. Það eru góðar fréttir fyrir Íslands blak að fá hana heima aftur. Virkilega gott. 15-7. Heiðrún Ómarsdóttir sem að gefur upp. Karen tekur á móti. Fjóla. Möguleiki fyrir stjörnuna hér. Og Rosalín. Hún nær bara ekki að sækja almennlega. Mínudómi. Og Kincaid. Skora sitt 8. stig. Hún hefur farið hamförum hérna eftir hún kom inn á. Satt á bekknum fyrstu hrinnuna. Nú með 8 stig. 16-7 og Kristín Salín gefur upp. Það ekki góða fréttir fyrir stjörnuna. Ragnheiður tekur vel á móti. Og Pálmey skorað sitt fyrsta stig, nýkomin inn á. Já, það vel gert hjá henni. Setur mark sitt á leikinn strax. 8-16. Komin í uppgjöfina. Flott uppgjöf. Karen tekur vel á móti. Fjóla setti hennan í háörnun og niður. Vel gert hjá henni. Já, það skipting á afturheldingu. Staðan 17-8. Þá kemur Kate Jessel út af. Og inn á kemur númer 7, Kolbrún Gísladóttir. Fær hérna, kannski nokkur stig. Kincaid. Gerið vel hérna. Skora stig beintur uppgjöfni, 18-8. Hún ekkert að taka fótinn af bensíngjöfni. Sólveig tekur vel á móti hér. Sjáum að Stjarnan setur boltan yfir með fingurslagi, það ná bara ekki að sækja. Hér er háörnir til staðar hins vegar, saman Erla og Roslin. Sáum ekki hvorður að það var, tók þetta stigin. Kolbrún átti sóknina og háörnir tók hana. Endur taka þessa uppgjöf, bolta hann inn á völlin. 9-18. Stjarnan einhvern möguleika
koma tilbaka hér. Þurfa að fá sóknir, það ekki að gerast hérna. Og ægilegur hraði á þessu uppspili. Það virkaði. Karen sem að bjargaði þessu. Þá fer Telma út af og Sigdís kemur inn á. Fjóla, já, þessi var rétt aftur fyrir. Betur fer fyrir stjörnuna, tíunda stigið. 10-19. Erla Ráner komin í uppgjöfuna. Hún flott. Stig beintur uppgjöf. Fimmta stigið hjá Erlu Rán. Ná, svona aðeins annað. Kannast við þetta hjá henni. Ekki þetta hins vegar. Það var ekki það sem að stjarnan þurfti á að halda. 20-11. Og það var að leikmann nr. 7, Kolbrún. Sem komin í uppgjöfina. Flott uppgjöf, Róslín tekur vel á móti. Þurfa stjörnustúlkur að fá svo. Vörnin bara öflug. Hér líka, góð staðsetning en Rósa missir þetta í tvíslag. Þá getist tilþrif hjá báðum liðum. 21-11. Kolbrún gefur upp. Gjöfinn góð, móttakan sömu leiðis, möguleikja sók, kemur ekki hér. Og Karen, já, Róslín verst vel. Þarna góð sók. Ragnheiður með sitt fyrsta stig. Vel gert. 12-21. Rósa, góða uppgjöfin, móttakan hins vegar öflug. Já, vel gert. En 20. annað stigið komið hjá Afturheldingu. Karen sem að fyrir uppgjöfina. Sóleit ekkur á móti. Kamilla. Við sjáum að það bara meiri þyngd í sóknarleiknum hjá Afturheldingu en vel varðið enga síður. Þessi úti. Áka sluppu stjörnustúlku með skrekkin. 13. stigi, 22-13. Það möguleiki verið þær að laga nú aðeins stöðuna hérna í restina. Það þarf að fá mikið út úr þessum leikann. Já, þetta með ólíkindum. Það ná að verjast ótrúlega Afturheldingastelpur. Þetta vel spilað hjá báðum liðum núna. Þetta að fá sóknina til að klára þetta. Hvar kemur hún? Hún kemur hérna. Kincaid, þessi tíundastig, þá er þetta út fyrir 23-13. Stefnir í kunnulega tölur, fyrstu tvær hrinnirnar 25-13. Spurning hvort það er alltaf að halda sig við. Bara svona upp á útlitið, nei, það gerist ekki hér, Fjóla. Það misregnaði boltan illilega þarna. Þetta er möguleika á að smyrja þessu í gólfið en ítti hreinlega ekki boltan. Það var að Heiðrún. Uppgefina.
flott uppgjöf. Vandræði núna hjá Afturelding og Heiður með stig beint úr uppgjöfinni. Já. Þetta hjálpar. 15, 23. Aftur, aftur stig Já Já Aðeins að snyrta stöðuna hérna í restina Smá snyrting hérna 16-23 Heiður hún komið með tvö stig í röð úr uppgjöfinni Já, Kolbrún að taka vel á móti hérna Vel varið hjá Rósu Kamila slær, Karen tekur þetta Já, einhver smá miskilningur hún í sókninni möguleiki hér hjá Afturheldingu Og Róslein, já, þetta er svolítið í stíl við hennar dag Einhvern veginn bara fátt gengið upp hjá henni Bara segjast eins og er 24-16 og Kristín Salinni mætti uppgefuna Takk fyrir að spurning hvort hún klárar þetta hérna Og með Átta stig úr uppgjafareiknum. Spurning hvort við fáum það níunda hér. Æ. Já. Kom eitt frá Erlu. Það var orðið löngum tímabært. Kæmi með einhverja sókn á miðunni. Fjóla var í þessu náði bara ekki að halda á móti. Sautján, 24, Kamila með flotta uppgjöf, Karin í vandræðum. Þú að setja þetta yfir, hún var möguleiki fyrir stjörnuna, gera eitthvað. Og þessi úti. Orla náði ekki að halda þessu bolta inni, 25-17. Örugur, 3-0, sigur, afturheldingar, 25-13, 25-13 og 25-17. Og líkur þessum leik hjá okkur hér Við minnum á viðureik afturheldingar og háká í kallaflokki sem að hefst hér innan skams eða klukkan 14.30 tímasetningin á þeim leik það verður allt til reiðu hér á Sport TV við munum fylgjast með þeim leika sjálfsögðu og greina ykkur frá því sem að þeir eru augubir við kveðjum að sinni Sportvörur Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is Sportvörur Bæjarlind 1-3 Kópavogi